Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, ini saya mau unboxing klakson keong merek Denso. Ini saya beli di online shop dengan harga 130 plus relay. Ini dia guys barangnya, Denso keong waterproof. Dan yang ini relaynya, ini relay udah ada kabelnya, pokoknya tinggal pasang deh. Ini mereknya MX 40 ampere dan udah ada sikringnya juga. Oke, next aja langsung kita pasang ya. Ya, ini udah dibuka cover depan sama windshieldnya. Langsung aja kita pasang ya. Cekidot. 20 minutes later. Akhirnya udah kepasang juga. Ini posisinya di sini ya. Ini saya tambah plat bolong dan ini saya baut terus ditis supaya lebih kuat.